Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Borpathar raikom asaikhi atum Japralangso irui pen ahithi along araki ahormu mate Cyplex a-tablet kenepdunlong. Patumi Matijong niphai hini arni Borpathar raikom asaikhi atum Japralangso irui pen ahithi along joijoi pen birta longsi mu 500 ra mu 12 araki ahormu mate Cyplex a-tablet kenepdunlong. Kachingnangchek abangphu lake Golaghat alongri Sarupathar Police Station keparlo Naojan Lakha hini Karigaon Nipen Das asopo Otul Das pusi pangthekpon. Labangso kenep along Borpathar Police Station along SI Dhrubajyoti Bora, Officer in Charge Monujol Gogoi lapen ari asangho UBC atum pen porphai hini apor malom John Das APS SDPO Bokajan kapinkhat ateng pen Japralangso along BDP atum sitame cherap chetodunsi labangso Cyplex a-tablet kenep asai along cherapdunlo. Labangso a-tablet amu hithi kulat along jorpon pulote lakh hini ra suri phokep sose longponji pusi pherangke atum karjo ahut nangpachinidun. Lapen kachingnangchek abangphu aphan Borpathar raikom asaikhi atum cheparidengponsi aron atang pen ingsaipon. Karbi Anglong Langchithing pen Sarbinong Timung report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong pen angtan Uttarakhand along kebipon KIJI Open National Jump Rope Game and Championship pu along pathudunsi Karbi Anglong aphan nongme kevan. Labangso KIJI Open National Jump Rope Game and Championship kapathu along Karbi Anglong alongri pen angring phangchopi gold medal lapen bronze medal chepalongdun. Anparta Serklarbon Taropi gold lapen silver medal, Ruptalin Teronpi gold pen silver medal, Sensomir Rongpipi gold pen silver medal, Samimir Angrong Tissopi gold medal, lapen Jessica Teronpi gold medal kachepalongdun anparta C Im Kro gold medal alanglitum bang throksi nong-e chepalongdunsi Karbi Anglong aphan mate Karbi arat aphan kemesen angthek kevanpi. Non kevangjilang sitame Nepal along ta pathudunsi puthot nongme kevanji aphan pura kacherap kachetodunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan puthot kachiningri padoponthu. Non pathu abang he. Ho dada. Uttarakhand ni nang si pathu dam. Ne kopi pi ason nanglitum pathu dam lo dada? Rope, jump rope anchot he hata kebi ke lasi itum jump rope si pathu dam chot hadak abang. Ke event plus camp dolo, itum aphan 3 days camp nangpilo, training nangpilo, laden pensi ke la pini pathu championship dolo ke pin abang. Nanglitum ladak pen kedam bang ko-an dolo? Seven jon total ke, anke latum bangkethom abang ke pini problem do chet ma bang der chet bo, latum bang der chet, ke latum bang la. Nanglitum la bang throksi akedam pen nong-e, ko-an an nong-e si kevan mana bang pura than pin. Gold side lo seta. Gold longlo, silver longlo, and next ke bronze longlo. Inut inut duita duita medal kevan longlo bon. Non kevangjilang ta nanglitum non pathu dambom lang ma? Along pathu. International pathu dampo Nepal. La non December 29 to January 1, 2, 3 arni international lo, labang ke Nepal lo. Karbi Anglong pen, Karbi Anglong man nelitum non ke national ke Assam pensi represent kuri pidam man. Anke non abang ke team India pensi nelitum kai pathu pidam ko non abang ke. Ante la ove kimi atum aphan. Oh, mane, la, nelitum non mane lason nangpathu atum nelitum non lahai, lahai lason nelitum pulo pati. Lason nelitum, nelitum chethan ko, nelitum chethan ko. Charli, ning hang thum doan si kami hang ko. Thek so ane hang ko. Ruptalin Teronpi, neli event amen ke freestyle, freestyle along neli silver si long lapen double touch team event along gold si long do. Kardom, neli men Serklarbon Taropi, lapen neli kedo lapu Rongcheklam near Bagmari. Diphu, lapu Kosong Medical College along. Ne kelongdun ke silver pen gold, silver kelongdun ke ne double under alongsi longdun lapen double la gold kelongdun abang ke double dash alongsi longdun. Neli kelongdun abang ke criss cross along gold, em pen ke endurance along, three mix endurance along bronze kelongdun. Ante nanglitum kedamji aphan KAAC pen pini akerap nangrapdun ma nanglitum aphan? Nanglitum aphan nang. Ante nanglitum, oh, nangrap. Kevangjilang sitame nangtum la KAAC sa tura mo ha mo me kerap chohang koi ma nanglitum aphan? Ante nanglitum aphan haladak khela dam nangpathu parong ro along nangkepon nangjalin ke komat? Nanglitum. Mena si dam lapen financial ta mena si chini. Financial nangkehap abang ave. Mena pen si dam. Karbi Anglong Manja pen Momita Timungpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.